Kasta la ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Liklikan ti bisio tapno saan a madadael ti biagmo." Tampok ditoy programatayo, Kasta la ti biag! Ne, Doming, apay a nakapannimidka dita? Dinak man kasarsarita. Adda ibagak. Diak kayat a denggen. Agawid ni Gemma. Kaano a sumangpet? Aggatgatang pay iti pasarabona. Ania kano ti kayatmo? Sapatos wenno bado? An-ano ngay dagita? Kuarta a koma. Adu a kuarta. Ibagam a dayta ti kayatko. Hello? Ading Gemma, kuarta kano laeng ti kayat ni Doming a pasarabona. Ay na, sapay addaak ditoy paggatangan iti pasarabo. Dina ngarud kayat ti sapatos wenno badbado. Apay, adu ti badona? Ay, awan. Ket no pisang-pisangen dagiti t-shirt na, awan pay sapatosna. Ay, ket apay ngay a dina kayat a maigatangan iti gamitna? Kuarta ngarud ti kayatna. Adu kano a kuarta. Ket ni Tatang ngay, ania ti kayatna a pasarabo? Damagem man no ania ti kayatna, manang. Sige, ta damagek ngarud. Ala, damagemto ngarud, ta innak gumatang. Ay, ayanna aya dagitoy a tattao, ta no kasapulam, dimo ida mabirukan. Tatang! Ayanmo? Addaak ditoy! Ay na, addakayo met gayam ditoy likud ti balay nga agpaypayubyob. Ay, dimo pigsaan a mangngeg ni nanangmo. Ungtannakto manen. Kasano a dinakayo ungtan? Kagapgapuyo laeng idiay ospital. Imbawal diay doktoryo nga agsigariliokayo. Ita, agsigsigariliokayo manen. Shh! Ay, dimo pigsaan. Mangngegnaka ni nanangmo, kunak. Agawid kano ni Gemma. Ha? Agawid ni adingmo? Damdamagenna no ania kano ti kayatyo a pasarabo. Ay na. Nagmayatan ti kastoy. Agawid gayamen diay buridekko a. Ibagayon a, Tatang, no ania ti kayatyo a pasarabo. Ay, kuarta! Kuarta ti kayatko! Ania? Kuarta? Ay sus, agpadpadakayo ken ni Doming. Ay, wen, ibagam, adu a kuarta ti kayatko! Ay, inkayo man sumakdo a! Siak la ngarud ti agluton! Bakbaketanakon, siak pay laeng ti pagsakduenyo! Nay, Nanang, dakayo met gayam ti aglutluto. Idayak pay nga aggunggunay ditoy balay. Awan pay mangtulong kaniak. Siakon ti agluto. Inka latta sumakdon, ta naibusen ti danum. Ni koma Doming a ti sumakdo. Napan ngarud nakisugalen. Ania met daydiay a kabsatmon? Sugal la sugal ti ar-aramidenna. Imbes koma mapan agmula idiay bangkagtayo. Ayan ni tatangyo aya? Adda idiay likud, Nanang. Agsigsigarilio manen. Ha? Palapaleksan dayta a tatangmo. Nagtangken ti ulona. Relax, Nanang. Ungetkayo la nga unget. Inton kuan, dakayo ti sumaruno a maospital. Ay na, saanak a makarelax kadagiti kabbalay nga awan serbina. Daytoy ibagak kadakayo, sigurado a marelaxkayo. Agawiden ni Gemma. Kaano? Ibagam man ta igatangannak iti pasarabo. Isu ngarud ti padpadamagna. Ania kano a pasarabo ti kayatyo? Ay, adu a! Diay pagkurikor man ti importante a gatangenna. Ania? Kurikor? Cotton buds? Nanang, nagadu ti cotton buds a magatang ditoy. Idiay ngarud abroad ti kayatko a paggatanganna. Ibagam ta gumatang iti pagkurikorko. Hello, Manang. Cotton buds kano ti ipagatang ni Nanang. Ania? Diak mangngeg. Ulitem man. Cotton buds kano ti ipagatang ni Nanang. Ne, apay, awan ti lako dita? Adda, ngem kayatna kano diay imported. Tapno isu kano ti ipausarna kada Tatang, kasta met ken ni Doming. Tapno mangngegda kano dagiti ibaga ni Nanang kadakuada. Makapakatawakayo met. Pudno ti kunak, serioso ni Nanang. Isu a gatangem lattan diay kayatna. Sige ngarud, Manang. Ket dagiti dadduma ngay, ania ti kayatda? Kuarta met ti kayat ni Doming. Ni Tatang, kuarta met latta. Ket sika ngay, ania ti kayatmo? Kuarta metten a. Ala, makaammokayo ngarud. Mayat met ketdi tapno saanak a ma-over baggage. Agawidkan, Pare Doming. Ania ti aramidek ket naibus metten ti kuartak a pagsugalko. Naabakak met. Sika man. Addan sa malas. Umaykanto manen makisugal a. Ay, umayak a. Adunto ti pagsugalko. Ta agawid ni adingko a Gemma. Ay, diay agtrabtrabaho idiay abroad. Wen, ikkannakto ti kuartak daydiay. Siguradoka? Wen a. Umaykonto amin isugal. Ay, mangabakkanton, pare. Sigurado dayta. Isu nga umaykanto manen makisugal. Ay na. Ay. Uyegka met nga uyeg. Dinak pay paturogen met. Ay, ania ngay ti maaramidak? Aguyekak ngarud. Sapay dangon kaniak met. Ay, ungetka la nga unget. Ay. Uray pay agaska nga agas, no dimo met sardengan ti panagsigarilyo. Ay. Dika met la umimbag. Uy, saanak metten nga agsiksigarilyo. Ania saan? Maangotko ti pay-odmo. Ay. Agsigarilyoka latta kanayon. Pangal-alam aya iti gatgatangmo iti sigarilyo, malaklakayan. Doming, adda ni Gemma. Simmangpeten. Ay, simmangpeten? Wen. Ay, isunsa metten dayta magmagna. Saan metten a nagpasundo idiay airport. Ay. Apay ngay, ta maysa laeng met ti iguyguyodna a bagna. Gemma! Ay na, addakan! Addaakon! Ay, sabatenyo na. Manong Doming, sika daytan? Wen. Arakupenka man, Manong. Ay, na, na. Diak pay nagdigos. Ha? Ay na. Unayen, kaang-angotmo metten dagiti tattao idiay naggapuak a pagilian. Ha? Ania ngay nga angot dayta? Hay, naganglitka, Manong! Ay na, didak kita-kitaen a kasta. Ta awan met ti impagatangyo kaniak. Ur-urayenyon sa met nga iruarko diay pasarabok kadakayo. Awan! Sabali ti ur-urayak nga iruarmo, ading. Ay, uray siak, anakko. Diak pagan-ano ti pasarabo. An-anuek ngay dagita? Ay, wen gayam. Diay impagatang ni Nanang. Ay, mabiit laeng ta alaek ditoy maletak. Inggatangannaka nga agpayso, Nanang. Aha. Wen ngarud. Aw, dayta diay impagatangyo, Nanang. Diay pagkurikor. Ha? An-anuem dayta a pagkurikor, baket? Nagadu nga ipagatangmo. Dayta pay laeng met. Agkabawsan ni Nanang. Ni, Nanang, apay ngay, nagkuttongkayo metten? Kasano? Ket siak met aminen ti agtrabaho ditoy balay. Didak pay tulongan nga agsakdo. Ni Doming, nagsado. Ne, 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 di ibagbaga ti kasta iti sangoanan ni Ading Gemma. Ay, ibagak! Ania koma ti ibaingko? Ni met tatangmo, sigarilyo a sigarilyo. Isu nga uyek nga uyek. Apay, pagsaksakduanyo aya? Dita karruba? Awan pay gripoyo aya? Awan ngarud. Isu koma met ti aramiden da tatangmo ken ni Doming, nagsasaduda. Kua. Ay, ni Nanang, ta tila ibagbagana. Aginanakan, Nanang, ta dakamin ken ni Gemma ti agluto. Wen man, innak man met yedda bassit ta nay nagsakit ti bukodko. Sige, Nanang, riingendakanto, inton mangantayon. Ay, naibus man gayamen ti danum. Awan pay maibaon a mapan agsakdo. Ni Manong Doming ngay? Saan a matatao ditoy balay daydiay a tao. Mapan makisugsugal. Kanayonko nga ipalagip kenkuana tay pagsasao a kunana, Liklikan ti bisio tapno saan a madadael ti biagmo. Ay, isu met la gayam a nakaang-anglit, ta dayta la sugal ti as-asikasuenna. Kasano ngarud a makadigos ket nagadayo met ti pagsakduan? Isu a diay itedmo a kuarta kenkuana, sigurado, isugalnanto laeng daydiay. Unayen ni Manong Doming. No adda kuartana, dina pay maiturod ti gumatang iti uray asin la koma. Isu nga ita, agpanunotka, adingko. Itedmo kadi pay kenkuana diay inkarem a kuarta? Kumusta ngay ti riknayo, Nanang? Nasakit pay data bukotyo? Ay, wen ngarud, pati siketko. Nasakit, ken toy tumangko. Nagadu met ti marikriknayon. Gagangay iti bumaket. Uray ni Tatang, agkarasubli gayam idiay ospital. Natangkento met ti ulona. Kuna diay doktor nga isardengnan ti agsigarilio. Ngem agsigarilio met latta. Ibagak koma kenka a saanmo nga ikkan iti kuartana, ta igatangna met la iti sigariliona. Ay na, saankon nga ikkan ida ken ni Manong iti kuarta. Adda napanunotko a pangigastosak idiay kuarta nga itedko koma kadakuada. Good morning, ading. Nakariingka gayamen? Nagsapaka a nagriing, a, Manong. Ur-urayenka a makariing. Ammom. Apay, Manong? Ay, ket itedmon a diay inkarim a kuarta. An-anuem aya? Ay, kuartak, a. Ay na, nakapanunotakon, Manong. Diak ited diay kuarta kenka. Ania? Apay ngay? Mapanmonto met la isugal. Sayang laeng diay mano a tawen a nagbambannogak idiay abroad. Ay, igatangko iti immulak idiay bangkag. Napanunotko nga agmulak iti nateng. Pagpagripotayo laengen diay kuarta nga itedko kenka. Kitaem man, nagadayo ti pagsakduanyo. Panawenen tapno maaddaantayo met iti bukodtayo a gripo. Ania? Kababain ti makisaksakdo dita kaarruba. Jima, ay na. Ayanna ngay diay kuartak? Itedmon a. An-anuenyo aya ti kuarta, Tatang? Kuartak met a. Igatangyonto manen iti sigarilio. Saanen, ta ne, agsakitkayo. Kitaenyo man dayta. Uyekkayo nga uyek. Ay. Igatangtayo laengen iti agas ken bitaminayo ti kuarta nga itedko. Tapno umatiddog pay ti biagyo. Tay kuna ngarud ni Manang, liklikam ti bisio tapno saan a madadael ti biagmo. Oh, ania ngay, Pare Doming? Intayo man makisugal, a. Agur-urayen dagiti kakaduata. Saanak pay la makisugal ita. Ni, ta apay? Dimo kunaen nga awan kuartam. Simmangpet ni Jema. Sigurado nga inikkannaka. Dinakto pay kayat nga ikkan iti kuarta. Ha? Ni, ta apay ngay? Diak ammo. Pagtrabahuennak pay, a. Addan gripotayo, Nanang. Saantayon a makisakdo kadagiti kaarruba. Wen ngarud, anakko. Nasayaat man daytoy a panagawid ni Jema. Ken agpaaramid pay kano iti banio, tapno saantayon a makibanbanio kadagiti kaarruba. Asino ngay ti mangaramid? Ni Doming a. Sigud met a karpintero. Kayatna ngata. Saan a makapagsaan ken ni Jema daydiay. Mabain kenkuana. Oh, di addan gripotayo, Nanang? Wen ngarud, nabayagen a tartarigagayak ti maaddaan iti gripo ditoy balay. Kabaelan met gayam ni Manong Doming ti agikabit iti gripo. Idi koma pay nga inaramidna. Nagsadut dayta, kabsatmo. Diay la agsugal ti ammona nga aramiden. Bay-anyo, Nanang, ta bagbagaak. Saan a rumbeng nga agnanayon latta a kasta. Wen man, ta sika met lat denggenna. Manong, agdigoska man met. Nagadun ti danumtayo. Apay, madi pay la ti pay-odko? Madi latta. Naanglitka latta. Aya, isu met la gayam a saanak a makaarem. Ay na, Manong, addan gripotayo. Awanen ti rason tapno saanka nga agdigos. Ay, wen man ngarud. Ken adda metten napintas ken nalawa a banyotayo nga impaaramidko. Inaldawkan nga agdigos. Ket diay ngay met kuartak, ading. Addan. Adda, a. Tay tangdanmo a nagaramid iti gripo. Isu lat' itedko. Ay, ket agyamanak, adingko. Ngem nay, dimo isugsugal, a. Agungetak no madamagko a mapanmo isugal ti kuarta a nagrigatam. Saan. Igatangko iti sapatos. Kayatko met ti mapan sumirpat iti balasang dita abagatan. Na, ay. Nay, ay sus, aguy-uyek manen ni Tatang. Sumro manen ti sakitna. Ay, sige, ta innak man kitaen. Impadoktornaka manen, lakay. Ay, wen ngarud. Kuarta ni Gemma ti naaramat ditoy. Pati agasmo, isu ti gimmatang. Kasta aya. Ay, ania ngay, ket saanak metten a makapagtrabaho. Dikan dumawat iti kuartam ken ni Gemma no mapanmo la igatang iti sigariliom. Sabagay, binagaak metten a dinakan ikkan iti kuarta. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "Liklikan ti bisio tapno saan a madadael ti biagmo." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Kasta La ti Biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.